oscuridad. Otra vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho en el silencio. Caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías desoladas, cuando una luz blanca y helada hirió mis ojos y también hirió la oscuridad. La vi brillar. Desnuda luz miré, vi 1000 personas, tal vez más, gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, y un sonido que los envolvía sin piedad. Entonces yo les quise hablar, los quise ayudar, como hermanos, quise tomarlos de las manos, pero no podían despertar ni entender. Arrodillaban a rezar, aquella luz era su Dios. Yo les grité que despertaran, que la verdad allí no estaba, que los profetas no son luces de neón, y que Dios siempre habla en el silencio. Coral Claro de Luna de Hugues, con la dirección del maestro Roberto Lancilota.